یک ابرماشین دریایی رو تصور کنید که بتونه نیروی چرخش زمین رو به یک انرژی الکتریکی کاملا پاک برای همه تبدیل کنه. What we're trying to do here is more challenging than anything that NASA has ever attempted. گروهی از دانشمندان و مهندسان دریایی از سراسر جهان برای مبارزه با بلندترین جزرمدهای دنیا کارهای نهایی روی یک توربین کشندی رو انجام میدن. توربینی بزرگ و مقاوم که بتونه تمام قدرت اقیانوس رو در اختیار بگیره. This is an extremely dynamic environment that we work in. اگر یک توربین انرژی کشندی بتونه اینجا دوام بیاره میتونه هر جای دیگه هم دوام بیاره. اما زمان جزر و مد منتظر کسی نمیشه. آزمایش‌های قبلی شکست خوردن. این یک سرمایه‌گذاری بزرگ و پرخطره. جهان نظاره‌گر پیامدهای زیست محیطی و حتی شرکت‌های بیمه هم آماده ترک پروژه هستند. The future of energy is a mix between wind farms and tidal farms. It's state-of-the-art new technology. مأموریت گروه اینه که این توربین کشندی غول‌پیکر رو از روی عرشه پایین بیاره، اون رو در مسیر بلندترین جزرها و مدها کار بگذاره و به شبکه برق متصل کنه. اگر جون سالم به در ببرن برای محیط زیست بی‌ضرره و با قیمتی معقول برای مردم عادی برق تولید میکنه. این آزمایش حماسی آینده ابرماشین‌های دریایی رو آشکار خواهد کرد. خلیج فاندی، خانه مرتفع‌ترین جزرمدهای جهان. اینجا هر 6 ساعت یک بار کف اقیانوس از این حالت به این حالت تبدیل میشه. 2 بار در روز آبی بیش از مجموع آبهای همه رودهای جهان به خلیج فاندی وارد میشه و از اون خارج میشه. جریانی بین سواحل مین در ایالات متحده آمریکا و نووا اسکوشیا در کانادا. The Bay of Fundy is one of the most phenomenal places on this planet. It's home to the world's highest recorded tides. We have 160 billion tons of water that flow in through a tidal cycle, about 12 hours. 14 billion come through this passage. آب اینجا گلالود، مملو از موجودات دریایی و به طور شگفت‌انگیزی قدرتمنده. جهان ما جداً باید اعتیادش به سوخت‌های فسیلی رو ترک کنه. ما همین حالا هم به منابع انرژی جاگزین احتیاج داریم. بنا به گفته بزرگترین دانشمندان انرژی تجدیدپذیر در جهان، مهار انرژی اقیانوس میتونه کلیدی باشه برای آزادسازی بهترین سلاح علیه گرم شدن جهانی زمین. این نوع انرژی میتونه دنیا رو نجات بده و شما رو بسیار ثروتمند کنه. کارشناسان بر این باورند که طی 20 سال آینده انرژی کشندی به تنهایی اقتصاد این منطقه رو تا 1.7 میلیارد دلار ترقی میده و در این فرایند 22,000 شغل ایجاد میکنه. کارآفرینان انرژی از سراسر جهان در تلاشند تا از این معدن طلای انرژی کشندی بهره برداری کنند. برای نوآوران اقیانوس خلیج فاندی مثل سیلیکون ولی در دریاست و سازمان پژوهشی شماره 1 اینجا فورس یا همون مرکز تحقیقات انرژی اقیانوس فاندیه. What we do is create the conditions for developers to come in and test their designs. Developers will come in, they'll hook into our infrastructure, they'll test their in-stream tidal turbines to see how they work, what they're doing, how the performance is, and is this something that we can really look at? گروه فورس محققان رو از سراسر جهان به اینجا جذب میکنه تا در تولید انرژی به وسیله توربین‌های زیرآبی سرمایه‌گذاری کنند. برای انجام این کار، فورس این کابل غول‌پیکر رو برای اتصال توربین‌های کشندی با ساحل کار گذاشته. این کار سنگ بنای عملیات تحقیقی 10 میلیون دلاری بود و در سردترین بخش زمستان هم اجرا شد. We had to lay the cables so that when devices are put on the ocean floor, we can get the power. So it was laying 11 kilometers of subsea cable just out in our test site, and 2 years to plan, 4 weeks to implement. The data cable was laid in a blizzard, which people are always a bit amazed. It's sort of one of the first steps in saying that we can be a world leader in this industry is to have the infrastructure. این کابل انرژی کشندی رو به شبکه برق میفرسته و منتظر کسیه تا بیاد و توربینش رو به برق وصل کنه. We have our test site just out the Minas Passage here. Are we getting a really good production out of this? Is this a viable renewable energy source? It's that energy of the movement which is the reason why people are interested in trying to develop turbines that would work to generate electricity using that tremendous energy. کارشناسان فکر میکنن انرژی تولید شده توسط جریان این جزرمدها میتونه به اندازه 2500 مگاوات باشه که برابر با انرژی 15 میلیارد باتری قلمی در هر روز.
The tides are there. They come in and out twice a day. It doesn't go away. It's renewable. We know from studies that the power of the tides could power the whole province. منطقه آزمایش در میانه دهانه باریک در خلیج فاندی به نام گذرگاه ماینس قرار داره. The Minas Passage was chosen because it is the largest, most concentrated energy source for a tidal power system anywhere in the world. You've got a narrow passage with a huge amount of water that flows through very, very rapidly. گذرگاه به نوعی مثل یک قیف طبیعی فوق‌العاده بزرگ عمل میکنه و برای ورود و خروج 160 میلیارد تن آب به شکل روزانه به اینجا تنها یک راه وجود داره. منطقه آزمایش فورس درست در مرکز و در وسط شدیدترین و قوی‌ترین موج‌های کشندی در دنیاست. اما اگر مهار انرژی کشندی اینجا ساده بود، همه انجامش میدادن. This is challenging but also exciting. The challenge is to do any kind of marine activity, to put in a tidal turbine, to retrieve a tidal turbine. It's one of the hardest places in the world to do that. It's one of the most difficult places in the world to work. Those currents, which run up to 5 or 6 meters per second, are very, very powerful. It's like having a force 5 hurricane move through there every 12 hours. Huge amounts of water. We're looking at current speeds at 5 meters per second, so that's 11 knots, 18 kilometers an hour. You get that much water at that much speed, it is very dangerous. اما همین خطر دلیلیه بر اینکه اینجا عرصه آزمایش شماره 1 دنیا برای انرژی کشندی باشه. If you can survive testing here, you can go anywhere in the world without an issue. In some ways, people described it as the Mount Everest of tidal places. If you can do it here, you can really do it anywhere. این آزمایشی در آبه. چالش اینجاست که چطور بلندترین جزر و مد دنیا رو به یک منبع انرژی تجدیدپذیر و قابل اطمینان بدل کنیم. در سنت جان کانادا 148 کیلومتر دورتر از منطقه آزمایش فورس، بزرگترین توربین کشندی آبگشتی دنیا در دست تعمیره. نگاه کوتاهی میندازیم به این اوپن سنتر توربین شماره 3 یا همون OCT03. آخرین تکنولوژی توربین های شرکت اوپن هایدرو که استارتاپی در زمینه انرژی تجدیدپذیر در ابعاد بسیار بزرگ و مرکزش در ایرلند قرار داره. What we're trying to do here in Open Hydro is challenging, but more challenging than anything that NASA has ever attempted. We're trying to deploy a tidal turbine to produce energy in the world's most aggressive and powerful tidal site. نمونه اولیه‌شون رو تقریباً 10 سال پیش کار گذاشتن، اما خلیج فاندی اون رو هم در هم شکست و به توده‌ای آهن‌پاره تبدیل کرد. Within 10 days of being positioned in the Bay of Fundy, the sheer force of the waves tore those blades off. The camera that was attached didn't work. The sensors, the conditions in November in the Bay of Fundy, it wasn't robust enough. I was told it was at least $10 million to engineer and develop that first turbine back in 2009 that lasted 10 days. نخستین آزمایش دریایی اوپن هایدرو به معنای واقعی فاجعه بود. یک دهه پس از اون تقریباً 400 میلیون دلار صرف ارتقاء تکنولوژی کردن و آزمایش‌های بیشتری انجام دادن. سرمایه‌گذاران با تامین بودجه اوپن هایدرو خطر زیادی رو پذیرفتن. اگر این نصب هم به نتیجه نرسه، این پروژه ابرماشین دریایی با شکست مواجه خواهد شد. سیاره ما تقریباً پوشیده از اقیانوسه. آب عمیقی که هر روز جلو و عقب میره. به لطف نیروی جاذبه کمی که ماه به زمین وارد میکنه، جزر و مد پدید میاد. حرکت کشندی کاملاً به مدارهای زمین، ماه و خورشید بستگی داره و قابل پیش بینیه و در جایی مانند خلیج فاندی قدرتمند هم هست. اما چطور این جزر و مدها انرژی تولید میکنن؟ If you just have a garden hose and you were to take a pinwheel and put it on the pinwheel, it would turn. And that's all we're doing here, a water wheel in a river. Very basic sort of thought. It's an old technology just with a new idea. Whenever you make something move,
especially when you make something move in a magnetic field. If you've got a coil, that's what a motor is. You force the propeller to spin and then use that to spin a generating motor, which will produce electricity as it moves between the magnets. اصطلاح فنی برای این خط نوآوری انرژی جریان کشندیه. And you're just taking that one device and putting it into the water flow, and then you get the generation just as the water goes through, without a dam, without blocking off a huge section of land or water. And that's sort of the idea behind InStream. We're taking these turbines, an underwater windmill idea, and putting it on the ocean floor to generate. انرژی بالقوه خلیج فاندی تجدیدپذیر، قابل اعتماد و بدون استفاده از انرژی فسیلیه، اما هنوز اثبات نشده. مهارش دشواره و کسی نمیدونه آیا قابل فروش خواهد بود یا خیر. اوپن هایدرو 10 ساله که روی این پروژه کار میکنه و هنوز نتونسته این مشکلات رو حل کنه. این تمام چیزیه که از نمونه اولیه توربین OCT01 باقی مونده. That might have finished it for a lesser company, but Open Hydro and Emera stuck with it. And in 2016, they produced 2.0 version of their tidal turbine. So they then redesigned it, put it back in a couple of years ago, and then it operated pretty well. There were some technical problems. Eventually they pulled it out because of those technical problems, but it was generating electricity, and it was, in a sense, the concept was being proved. OCT02 انرژی تولید کرد، فقط مقدارش کافی نبود. The reason it was brought to the surface was because it didn't produce enough electricity efficiently. هزینه عملیات بسیار سنگین‌تر از مقدار انرژی تولید شده بود. توربین به کارخانه فرستاده شد تا دوباره به طور کامل سیم‌کشی بشه. So we are starting to repair this turbine in September 2017. So I've been a kind of a 9-month delivery to be able to put this turbine into the water. There were three main objectives for this third turbine, version 3 of the Open Hydro turbine. The environmental monitoring equipment on it was better. The brain, the control center of the turbine had been upgraded. And so the hope was that it would produce more electricity more efficiently. And the other third thing was the robustness of the gear, so it wouldn't be torn apart by the strength of the waves. سرمایه‌گذاران اوپن هایدرو 10 سال زمان و نزدیک به $500 میلیارد بودجه روی این توربین گذاشتن، اما تاکنون نتیجه‌ای نگرفتن و هیچ تضمینی هم وجود نداره که پولشون برگردونده بشه. This is what this project is about, to be able to demonstrate that this tidal energy market has a commercial future and that we are ready to capture this. اگر این انرژی تجدیدپذیر نتونه سودآور باشه، این جزر و مدها تمام سرمایه‌گذاری‌های اوپن هایدرو رو از بین خواهد برد. در سنت جان گروه آماده میشن تا آخرین قمار بزرگ رو انجام بدن. The last few months have been very busy. We've been testing the turbine's performance at sea. Making functional checks on all our barge systems to ensure that we're ready to deploy. حالا وقت اون رسیده که این توربین بلند 5 طبقه با 300 تن وزن رو داخل آب کار بگذارن. یعنی اونو بلند کرده و روی این کشتی باری 13 تنی به نام BBC Emerald کار بگذارن. The BBC Emerald is a special ship. It is one of the ships of our Amber class. The special thing is we have 2 times 400-ton cranes. این دو جرثقیل هیدرولیکی ویژه کارهای سنگین به طور شگفت‌آوری وزن بردارهای قدرتمند با توانایی آکروباتیک هستند. BBC Emerald یک وظیفه داره، اینکه توربین رو از ساحل برداره، روی کشتی ببره و بعد روی دوبه کار بگذاره. اما مثل کارهای دیگه اوپن هایدرو این کار هم بزرگ و سخته و جایی برای خطا نداره. We're just about to lift off of the SPMTs to start our ascent up and over onto the deck of the BBC Emerald. What we are doing now is we hook on crane number 1. Crane number 2 is already hooked. Then we start lifting. We will have 10-15 tons on each crane. Then we stop the cranes and then we start pumping ballast water from one side to the other. That means we lift up the turbine with a ship. وزن توربین به اندازه وزن 3 نهنگ آبیه. بلند کردن اون از ساحل ممکنه امرالد رو واژگون کنه.
اما این کشتی مجهز به پمپ‌های تعادلی و مخزن‌هایی در داخل خود با توزیع آب وزن توربین رو خنثی می‌کنه. So right now the ship is listing and it's pumping water back in the opposite direction and it will take the weight of the turbine. It's never easy. So you have to take care about this because it is 300 tons. So if something goes wrong, it goes really wrong. برای حفظ سرمایه‌گذاری هنگفت اوپن هایدرو باید کار با مراقبت زیاد و دقت بسیار پیش بره. The key element here is the coordination. کار روی آب همه چیز رو پیچیده‌تر، سخت‌تر و خطرناک‌تر می‌کنه. Every single minute of delay added to another minute can create time framing issue where we do have a tight concern. حالا که OCT-03 سوار امرالد شده، وقت اون رسیده که دبی اسکوشیا که مخصوص مد طراحی شده به صحنه بیاد. این یک مرکز فرماندهی شناوره، جایی که گروه اوپن هایدرو تمام عملیات روی آبشون رو از اون هدایت میکنن. This is a custom designed and built tidal turbine installation vessel designed specifically to install Open Hydro's tidal turbines in the world's most powerful tidal resource. It's a catamaran barge is the first thing you notice. That allows our turbine to come up in between the hulls. What you don't see is a lot of the underwater. There's as much below this barge as there is above it almost. درست زیر خط برخورد آب با کشتی یک مرکز ثقل 700 تنی وجود داره که OCT-03 رو در بستر دریا در جای خودش نگه خواهد داشت. وزن توربین و پایش با هم 1000 تن میشه. So in order to lift that, we've developed a custom lifting system. So each of these lifting points can lift anything up to about 800 tons. The total system lifting weight is approximately 1200 tons. So that's what we can lift on here. So this is the bridge of the Scotia Tide, or our control room. This is where we basically control the entire vessel, all the lifting system, the subsea systems. We can also monitor the navigation of our vessel and all the other vessels in the fleet. It's a telemetry system that gives us data on positioning and heading of all the vessels, so we can see what every vessel is doing at the same time. That's how we are able to achieve very fine positioning tolerances of the turbine on the seabed. On this side, these are all our deck cameras, so we can monitor all the equipment on the deck remotely in a safe position. And then on the far side, down on this side, we've got all the subsea cameras. So these are cameras that are looking at subsea equipment. I suppose some of the most interesting cameras are cameras that actually point and look at the feet of the turbine as it touches down on the seabed. It's an important function for us to know that the exact moment of our touchdown on the seabed, so that we can lock that in the system, make sure that we're in tolerance with our position requirements. During an operation, you'll see sort of two separate teams. One team which is navigating the barge, orchestrating the entire operation. That would normally be on this side, where we can see all our navigation and telemetry. We can see the sea floor itself, and as well as the assets being lowered down, such as the turbine or the cables. And we can see those in real time in 3D with our sonar, and it allows us to monitor them and make sure everything's going as it should. The end result is we want the turbine to be deployed exactly where it's supposed to go. This side of the bridge, where we've got the lifting team. So these personnel are controlling the winches, the subsea systems. The team is all revved up to get the turbine installed and start producing power on the grid. Clean, renewable, silent and visible energy. So this is the subsea cable. This is what actually connects the turbine to the shore power, essentially, to the main grid. So when we actually deploy the turbine, we deploy it with this cable. We lay this on the seabed, and then this is plugged into a separate cable the next day. So pretty soon after that, we're able to put clean, renewable power onto the grid. And that's ultimately the plan. اما اول وقت اونه که OCT-03 رو به دبی اسکوشیا تاید منتقل کنیم و اونو به دو تیرک عمودی که از مرکز ثقل زیر دریا بالا میان وصل کنیم. OCT-03 در دستهای امن BBC امرالد به وضعیت عمودی در خواهد آمد. این انگشتان فرز و چابک با دقت توربین رو سر جا قرار خواهند داد. حالا دبه، پایه و توربین با هم یکی شدن. مأموریت روشنه.
بردن OCT-03 به منطقه آزمایش فورس و متصل کردنش به شبکه برق. تنها هزینه ساخت این توربین جدید اوپن هایدرو 33 میلیون دلار بوده. اگر OCT-03 دوباره از بین بره ممکنه شرکت برشکسته بشه. برای حفظ سرمایه‌گذاریشون آندری لژیور نقشه بردار دریایی رو به کشتی آوردن تا چشم و گوش شرکت بیمه باشه. یک گام اشتباه کافیه تا او فوراً بیمه نامه رو لغو کنه. My job is to check that every single step of the procedure has been abided by. Every step must be documented. And if everything is ready, well prepped, I issue some certificates of approval to make sure that if anything happens, the insurance is liable to pay the claim. در دریا مشکلات زیادی ممکنه پیش بیاد. این آنریه که تعیین میکنه این مشکلات ناشی از خطای انسانی بودن یا به علت حوادث طبیعی رخ دادن. وقتی درباره خسارت بیمه 9 رقمی حرف میزنید نمیتونید بهانه بیارید. OCT-03 فردا عرشه رو ترک خواهد کرد. این مأموریت فقط درباره پول و انرژیه. پروژه هنگامی با توفیق انجام شده که توربین بیش از پولی که صرفش کردن انرژی تولید کنه. Working out just what the cost benefit ratio is clearly very difficult. این آخرین فرصت اوپن هایدرو تا شک همه درباره قابلیت شگفت‌انگیز این ابرماشین دریایی رو برطرف کنه. یک قرنه که مردم درباره تبدیل این جزر و مد به انرژی برق حرف میزنن، اما مهار جریان طبیعی آب ایده بسیار قدیمی تره. دست کم 2000 ساله که آسیاهای آبی در سراسر جهان در حال چرخش بودن. رومی‌های باستان و چینی‌ها در دوران دودمان هان از این آسیاها برای آرد کردن غلات استفاده می‌کردند. در دوران قرون وسطا آسیاهای چرخ آبی همه کار می‌کردند، از تولید کاغذ گرفته تا خرد کردن سنگ. یک چرخ آبی با سرعت جریان آب رو می‌چرخونه. توربین‌ها از پره‌ها استفاده می‌کنند تا سریعتر بچرخند و انرژی بیشتری تولید کنند. نخستین نیروگاه برق آبی در اینجا یعنی آبشار نیاگرا در سال 1881 افتتاح شد. امروزه بیش از 15% برق جهان از نیروگاه‌های آبی تامین میشه، اما تقریباً تمام انرژی از جریان آب شیرین میاد. انرژی اقیانوس در عرصه انرژی برق آبی مثل سرزمینی بکر و وحشیه و هیچ کجا وحشی‌تر از خلیج فاندی نیست. اوپن هایدرو تنها شرکتی نیست که سعی میکنه انرژی کشندی تجدیدپذیر اونجا رو به پول بدل کنه. دست کم 3 شرکت دیگه هم هستن که به دنبال آزمایش طرحهای خودشونن. برخی از این توربین ها طراحی شدن تا کف اقیانوس قرار بگیرن، بقیه بالای آب شناورن. برخی پره‌ها داخلی هستن و پره‌های بقیه بیرونی، اما تمام طرح‌ها یک هدف دارن. When you're dealing with very, very high flows like this, how can you design a device that will respond effectively and be durable? You don't have to go out there every 2 or 3 months and pull it up and fix it, because the more you have to maintain it, the more costly it is. ساخت توربینی محکم که دوام بیاره یک چیزه، اما فرض بر اینه که انرژی کشندی انرژی پاکه. این چالش بزرگیه. OCT-03 یک قطعه 1000 تنی از تکنولوژی با دوامه که برای تولید انرژی در کف اقیانوس طراحی شده. اگر این ابرماشین اکوسیستم مهمی رو مختل کنه، به درد تامین انرژی آینده نخواهد خورد. The Bay of Fundy, perhaps more than any other bay in the world, is biologically connected to a vast part of the globe. The Bay of Fundy is incredibly important in the Atlantic Ocean ecosystem. It's a feeder. It is a home to an awful lot of organisms that go out and make their way in the Grand Atlantic. We want to make sure that by taking energy out of the system, that it doesn't necessarily interfere with other uses that we have for the oceans. And one obvious use, of course, is fisheries. We have a tidal power station in Nova Scotia that's been running for 30-odd years, and we know that that turbine, when it's operating, does kill fish. The kind of devices that are being tested here sit like with individual windmills, and there's a lot of space around them. So if fish and mammals could detect that they're approaching such a device, they could avoid it altogether.
OCT-03 مجهز به دوربین، سونار و مجموعه‌ای از تجهیزات پایش زیست محیطیه که تأثیرات بومشناسی توربین ها را مشخص میکنه. There are a whole series of questions that we still have to answer, and they have to be answered with turbines being put in the water. به سنت جان برمیگردیم. کار گذاشتن توربین در آب دقیقاً همون کاریه که اوپن هایدرو در تلاش انجام بده. 6 ساعت وقت باقی مونده تا OCT-03 ایستگاه رو ترک کنه. Now that we are ready for deployment, stress is of course building up a little. بیرون بردن این توربین از کارخانه، جابجا کردنش از ساحل به داخل کشتی و بعد سوار کردنش روی دوبه بدون اینکه هیچ قطعه‌ای ظریف و حساسی بشکنه دستاورد بزرگیه، اما همه چیز به اتفاق بعدی بستگی داره. هنوز باید OCT-03 رو به دریا برد و در خطرناکترین منطقه کشندی جهان کار گذاشت. یک گام اشتباه مساویه با هدر دادن 10 سال کار و تلاش و 400 میلیون دلار تحقیق و توسعه. We're engaged in finalizing our mobilization of this turbine. So we're in the last few days of preparation. A lot of activity on, but once we're finished the mobilization, things will be a lot neater on here. حالا گروه اوپن هایدرو باید مطمئن بشه قمار بزرگشون حاضر و آماده است. A large important part of the job has been to check that our deployment system, so the barge, the recovery frame, the winches and the deployment tools are all ready. استیو بروس مسئول دوبه اسکوشیا تایده. My responsibility is to look after all the equipment and make sure everything is working, that the barge is in class and all ready to go to sea. و اون بیرون در دریا بهتر دوبه محکم باشه وگرنه همون انرژی کشندی که میخواد مهار کنه گروه رو از روی کشتی به دریا پرت خواهد کرد. We work in a challenging environment. Every time we engage in marine operations, it comes with risks. So after this recent bout of marine operations, we're making sure that all our guardrails, our handrails are back in place and in good condition. The sea can be a harsh environment. Sometimes we do have contact between the tugs and our railings, which we're repairing those at the moment. امروز در اسکوشیا تاید تلاشی دیوانه‌وار در جریانه. کارهایی از قبیل آزمایش نهایی و تعمیرات لحظه آخری. We just had a problem with a subsea camera, which we had some divers in the water to fix. این دوربین ها موقع نصب چشمان مهندسان در زیر آب هستند و متخصصین برای نظارت و هدایت پیاده کردن OCT-03 از اونها استفاده می‌کنند. این عملیات نهایی پیش از خارج کردن توربین از ایستگاه خواهد بود. This should be our last dive in St. John, and we'll finish up with a dive in Parisborough to make sure that everything we've done over the summer and the last 2 years is good to go when we deploy. This is it. We are ready to go. اوپن هایدرو برای کشیدن دوبه اسکوشیا تاید این یدککش 3500 تنی به نام اتلانتیک آسپری رو برای این کار فرستاده. This is a anchor handling tug and supply vessel, more commonly used in offshore rig moves and handling large anchors for offshore oil platforms. اتلانتیک آسپری همه چیز رو در آب میکشه و در نبرد بین یدککش‌ها سربازی کارآزموده است. Even though this tug is used for handling icebergs, interestingly enough, some of the highest power required is right on this job here with the Scotia Tide. The drag from the tide up at site is such that we need a lot of power. So with almost 16,000 horsepower on the Osprey, that's just about enough so that we can hold station and install a tidal turbine. تقریباً وقت رفتنه. تمام بازیکنان برای آخرین گفتگو جمع شدن تا مطمئن بشن همگی تفهیم شدن. با کامل شدن فهرست بازبینی پیش از حرکت، حالا وقت اونه که اسکوشیا تاید رو به اتلانتیک آسپری وصل کنیم. So we'll have a number of people involved in the operation. I'll be directing the operation from the crossbeam up here. We've a few moving elements. We've got a large winch on the tug, which is pulling in a pennant wire. At the same time, we're lowering down our towing bridle, which is approximately 5 tons weight. This is basically what connects the tug to the barge. We'll have a number of winch operators and deck hands involved in that operation as well. این آخرین باره که گروه در ناز و نعمت در بندر کار میکنن. ترک بندر به معنای پشت سر نهادن امنیت و ایمنیه و اگر آچارتون رو پشت سر جا بگذارید دیگه کار از کار گذشته.
عملیات دریایی پیش رو حتی از این هم پیچیده تر خواهد شد و اونها باید این کار رو در وسط خلیج اجرا کنن، اون هم در حال مبارزه با زمان و جزر و مد. کل عملیات از همین حالا به خاطر سرعت کم دچار مشکل شده. حتی با قدرت عالی آسپری دوبه به زحمت با سرعت 13 کیلومتر در ساعت حرکت میکنه، یعنی آهسته تر از قدم زدن. فرض بر این بود که سفر از سنت جان تا منطقه فورس 8 ساعت طول بکشه، اما تا موقعی که آنقدر از محوطه آزمایش دور بشن که از دید خارج بشن نزدیک به 26 ساعت زمان برد. اونها کشش این جزر و مد بسیار قدرتمند رو اشتباه محاسبه کرده بودن. بالاخره از راه میرسن و آتلانتیک آسپری آماده است تا از بار با ارزشش جدا بشه. Yeah, we're going to just stop up here now, wait for the tugs to get hipped up. Once they do, I'll put it in manual and we'll winch in the rest of the wire and then disconnect it on the deck. Beaver and Hemlock, we're going to start winching in that wire now. OCT-03 با آرام گرفتن در چارچوب حفاظ در دوبه اسکوشیاتاید و جا گرفتن در وسط خلیج فاندی امشب اینجا استراحت میکنه، اما فردا نبرد واقعی این ابرماشین دریایی آغاز خواهد شد. در خلیج فاندی صبح شده. از روی آب اسکوشیاتاید و OCT-03 خوب به نظر میرسن، اما گروه باید بدونه زیر آب چه خبره. امروز نخستین مرحله کار فرستادن غواص‌ها به زیر آب تا محوطه زیر دریا رو بررسی کنن و ببینن آسیب دیده یا خیر. بقیه عملیات امروز به این بررسی بستگی داره. We just hopped in the water after the turbine came to Parsboro from St. John, just for checking all the cables and equipment for damage, anything that might have happened on the tow. We're closing out some subsea dive works, which included checking mated connections subsea to do with our deployment system. شرایط توربین خوبه. از یدک کشیدن دیروز جان سالم به در برده. اوپن هایدرو فقط بودجه‌ای برای 3 روز عملیات نصب در نظر گرفته. روز اول کاملاً به شناور کردن کابل اتصال ظریف OCT-03 اختصاص داره. This is the cable that basically connects to another cable which brings the power to the shore and to the substation and onto the grid. اگر توربین یک پاشنه آشیل داشته باشه این همونه. توربین بدون اتصال به ساحل ارزشی نداره. گروه باید کابل رو از قرقره محافظش باز کنه و اون رو از میان موانع روی عرشه رد کنه. اگر کابل کوچکترین آسیبی ببینه پروژه شکست خواهد خورد. هیچ قطعه جاگزینی هم وجود نداره. اون رو دقیق و سانتیمتر به سانتیمتر در طول عرشه حرکت میدن. گروه باید کابل آسیب پذیر و روابط غیرقابل تعویضش رو بیش از 80 متر باز بکنه. برای سالم نگه داشتن کابل در آب، گروه اون رو در یک جلیقه نجات پیچیده. Before we put them out, we'll just check them that they're not too much, because when it gets hot, it's going to expand. Yeah. The only thing is when they go in the water cools them and they contract, so you got to be. وقتی به طور کامل نصب شد، دریچه‌های دستگاه شناور به آرامی باز میشن و کابل رو زیر آب میبرن. We now use a controlled release mechanism, which is a controlled valve release for deflating the buoys when we want to release the tail. So that allows for a smoother release of the turbine tail or the export cable, which brings power to the shore. این کشنده غول پیکر کشش کابل رو کاهش میده و با دقت باز شدن کابل در آب رو کنترل میکنه. اما مشکلی وجود داره. ته کابل پوششی 2 لایه هست. در یک گلوبند محافظ پیچیده شده و همین باعث میشه به کشنده نخوره. داخل دستگاه نمیره، اما میتونن از بالای دستگاه اون رو رد کنن. حالا زمان اون رسیده که جرثقیل وارد کار بشه. Once he gets it out of the tensioner and once the first BORs are onto you, if you can help it along by walking it just until the connector comes to here. همونطور که کابل آرام آرام بالا کشیده میشه، گروه به دقت مراقبه. بالای کشتی آویزانه. اگر کوچکترین اشتباهی پیش بیاد، بازی تمام شده. جرثقیل به آرامی بقیه کابل برق OCT-03 رو حرکت میده. فردا OCT رو در وضعیت نهاییش قرار میدن. سپس کابل ساحلی که در ته اقیانوس قرار داره رو دوباره بالا میارن و 2 تا از گرانترین سیم‌های ربط دنیا رو به هم وصل میکنن.
Hold on the turntable, hold. کمتر از 48 ساعت با اتصال نهایی فاصله دارن. دومه. دیدن اینکه چطور هر کاری به سرانجام میرسه سخته. این مه میدان دید رو به اندازه یک دست رسونده. You should be able to see him at his start point. در حالی که تمام کشتی‌ها باید با هم حرکت کنن، کم شدن میدان دید میتونه موجب سردرگمی و نابسامانی بشه و در این مه غلیظ بوق‌ها هم کمکی نمی‌کنن. حالا که ابرکابل برق OCT-03 در جای خودش قرار داره، وقت اونه که آتلانتیک آسپری برای آخرین یدک کشی برگرده. حالا OCT-03 مستقیم به وضعیت نهاییش میره و آماده نصبه. دور سوم مبارزه علیه جزر و مد آغاز میشه. مبارزه ای مادام العمر. اما برای خدمه دبی اسکوشیاتاید زمان بزرگترین رقیبه. نصب باید در زمان بسیار اندکی که به آن ایستایی جزر و مد میگن انجام بشه. 45 دقیقه آرام که جزر و مدی در کار نباشه. وقتی که آب نه بالا بیاد نه پایین بره. So this is an extremely dynamic environment that we work in. The golden rule of offshore construction is stay away from tidal currents. It's like landing something on the moon. I mean, what we are facing here is we are facing the biggest tide in the world. برنامه بسیار دقیقه، به طوری که عمدن برای خنثی کردن جزر و مد کمی جلو میستن و اجازه میدن موجها دبی اسکوشیاتاید رو دقیقاً در لحظه مورد نظر سر جاش ببرن. We catch the ebb, so we're going backwards. Actually, the ship that you can see behind us, you feel that it's moving forward, but we are actually moving backward, positioning the turbine right on this target. So I'm sorry, guys, I have to go because 6 minutes away now. یک حرکت حیاتی دیگه. همه چیز به 45 دقیقه بعدی بستگی داره. کوینتین و گروه اوپن هایدرو کار نصب رو از مرکز فرماندهی بالا نظارت میکنن. Okay, Osprey, if we can come ahead 5 meters and port 5. 300, 5 and 5. Okay, stand by in the winches. ده دقیقه که میگذره توربین رو کامل زیر آب بردن. دورنمای رضایت بخش، اما حالا تازه خطر واقعی آغاز میشه. How far are we down now, Steve? زیر آب این جزر و مد میتونه بولدوزرهایی به اندازه چندین خانه رو با خودش ببره و اونها بر اتفاقهایی که اون پایین میفته هیچ کنترلی ندارن. Okay, just 8 meters to come ahead and 5 to starboard. پیش از اون که OCT-03 به کف اقیانوس برسه باید به اندازه طول یک زمین فوتبال پایین بره و کمتر از 30 دقیقه وقت دارن تا دوباره دیواری از جزر و مد اونها رو در هم بکوبه. This area where we installed the turbine, the currents can flow up to 14 knots here, which is an incredibly fast speed and a lot of force on the turbine and the systems we use to install them. حتی در ایستایی جزر و مد هم جریان آب زیر اونها بسیار سریعه. این در زیر آب معادل اونه که یک جرثقیل 45 طبقه‌ای در وسط یک تندباد کار کنه. اونها فقط سیستم ردیاب صوتی و دوربین‌های زیردریایی تاریک رو دارن که اونها رو راهنمایی کنه. کمتر از 5 دقیقه از ایستایی جزر و مد باقی مونده و تنش مشهوده. What's the distance apex to target? 13 meters. 13 meters. گروه اوپن هایدرو دور هم جمع میشن. That's a great vector. بیایید امیدوار باشیم بخت ایرلندی هنوز تمام نشده و بعد Apex touch. Okay. Thank you very much, Irving. Fantastic job. It went to plan. It went perfectly to plan, in fact. We have an amazing team here. Everybody is extremely tight. Everybody needs to trust each other and rely on each other a lot. I mean, what we're doing here, it's not been done anywhere else in the world. امشب وقت جشن گرفتنه، اما فردا کار ادامه داره. OCT-03 هنوز باید به کابل زیردریایی فورس متصل بشه. این باید پایان کار باشه، اما قرار اتفاق بسیار بدی رخ بده. امروز روز سوم از 3 روزه و عملیات نهایی در دست انجامه.
اونها قبلا کابل زیردریایی OCT-03 رو کار گذاشتن، اما تنها کاری که باید انجام بدن اتصال اون به شبکه است. برای انجام این کار باید سیم برقی رو که فورس 5 سال پیش کار گذاشته بازیابی کنن. الان این کابل اون رو از زیر آب بیرون میکشه، اما بعد سیم جرثقیل بر اثر وزن کابل ها پاره میشه. این یک فاجعه است. در حالی که زمان ایستایی جزرومد رو به پایانه، برای دوباره جمع شدن و برای تلاش دوباره وقتی نمونده. کار روزانه به پایان میرسه. این اتفاق برای این ابرماشین دریایی مشکلی بزرگه. گروه اوپن هایدرو چیزهای به جا مانده از ناکامی بزرگ دیروز رو جمع میکنن. To fix all of this took a little bit more time than expected, so finally we were delayed on our approach. دیروز کابل پاره شده رو درست کردن، اما وقتی تعمیر به پایان رسید دیگه جزر و مد شروع شده بود. باید اتصال نهایی رو 24 ساعت کامل به تأخیر میانداختن. کابل پاره شده نزدیک بود اونها رو به کشتن بده. گروه به نقشه جدید نیاز داشت و به اون رسیدن. So the plan is to recover in the same time together on deck the two connectors. این بار گروه اوپن هایدرو میتونن با توفیق هر دو کابل رو بگیرن. کابل OCT-03 یک طرفه و کابل ساحل فورس طرف دیگه. انگار که گروه اوپن هایدرو در فیلمی اکشن گرفتار شدن و فرصتشون به سرعت سپری میشه. فورس 5 سال پیش کابل رو در اقیانوس کار گذاشت. اکنون پوشیده از رسوب و شنه. بیش از 1 ساله که کسی اون رو آزمایش نکرده. فرض بزرگ اوپن هایدرو بر اینه که کابل کار میکنه، اما هیچ تضمینی وجود نداره که کار خواهد کرد. مثل زدن دو شاخه به فریزه. با این تفاوت که $100 میلیون تحقیق به اون بستگی داره. مثل جراحی مغز یک ابرماشین دریایی. این کابل ها که زمانی به هم وصل بودن نخاع سیستم توربین هستند. اگر برق رو هدایت نکنن توربین فلج خواهد شد. با برداشتن سرپوش ها شکننده ترین اجزا یا همون رابط های داخلی رو بررسی میکنن. بخش ها رو با هم جفت و به هم وصل میکنن. باید اونها رو بی عیب و نقص به هم بچسبونن. So we'll do a vacuum test, pressure test to make sure that the connector will be watertight and there is no risk to damage the connector. حالا که هر دو کابل رو یکی کردن، برای حفاظت بیشتر از نقطه اتصال کابل رو در حفاظی غول پیکر قرار میدن. اونا این حفاظ رو چارک مینامن. کار تقریبا تمامه. 1 گام تا پایانش فاصله است. اما جزر و مد کم کم میاد و فرصتشون رو به اتمامه. اگر این کار تا زمان آمدن جزر و مد انجام نشه، همه چیز فوراً نابود خواهد شد. همانطور که به گام نهایی نزدیک میشن، همه میدونن که مدال نقره یا برنزی وجود نخواهد داشت. یا کار میکنه یا نمیکنه. نمیتونید اون رو از روی آب ببینید، اما در اتاق کنترل لحظه دقیقی که کابل به کف اقیانوس میرسه رو میدونن. Fix. مأموریت موفق انجام شد. That was great. I would even say awesome. They just connected the thing right. We know that the communications are working. I knew that these guys would do it. So we're done. Turbine is connected. We're July 24th. We're only 1 day behind schedule. We're really proud of that. The next step is to send the first electrons to the shore and to bring some carbon-free, green, predictable energy to our local customer, Emera. گروه اوپن هایدرو پیروز نبرد بزرگ با دریا شدن، اما حالا مشکلات دیگه‌ای وجود داره. تقدیر OCT-03 از پیش در سوی دیگر اقیانوس اطلس رقم خورده. چند روز پس از انجام مأموریت، مطبوعات بین المللی خبر از مشکلات بزرگ مالی میدن. Everyone was shocked to find out just 4 days after the turbine was deployed that it was turned off, that it was not connected to the grid, that the environmental monitoring equipment was not worked because the parent company of Open Hydro, which is a French company called Naval Energies, pulled the plug. OCT-03 در آب مرده. با اینکه مأموریت اونها موفق بود، هیچ برقی در این ابرماشین دریایی جریان نداره. It could have a new owner. It could
be sold for junk. It could be retrieved to protect the environment. We're not going to know for quite some time yet. And we fully expected that it would be up and running and that we would be getting a lot of environmental information from it. And then the financing for the company disappeared. So at the moment we have a turbine sitting on the bottom. That is a problem because it's no longer generating electricity. It's also no longer giving us any environmental information. We're not at all sure what's going to be the situation there. What happened to the turbine at the bottom of the Bay of Fundy is a huge setback for the dream of tidal power. It's a disappointment. حالا تنها 10 نفر از اعضای گروه اوپن هایدرو باقی موندن. شرکت در حال انحلاله و به هر سوی اقیانوس اطلس میلیون‌ها دلار بدهکارن. ممکنه این وضعیت پایان آزمایش اوپن هایدرو باشه، اما تازه آغاز کار انرژی کشندیه. طرح‌های انرژی کشندی و آزمایش‌های بیشتری بیش از هر زمان دیگه در جریانن. این SR2000 یک توربین کشندی که در ساحل اسکاتلند لنگر انداخته. سال گذشته به اندازه مصرف سالیانه 830 خانه معمولی برق تولید کرده. یک سیستم توربین شناوره و مثل OCT-03 در کف اقیانوس قرار نمیگیره. Why would you suspend it from the surface? Well, partly because the flow of water is always fastest near the surface. رسیدگی و تعمیر توربین‌های شناور ساده است. مثل یک قایق هستن. به جز اون که پروانه هاشون انرژی نیاز نداره، بلکه اون رو تولید میکنه. شاید ایده بزرگ بعدی این باشه. اونا امیدوارن تا سال 2020 SR2000 رو در خلیج فاندی راه اندازی کنن. این بخشی از بودجه 30 میلیون دلاریه که دولت کانادا در انرژی کشندی سرمایه گذاری کرده. شاید کار اوپن هایدرو به پایان رسیده باشه، اما استفاده از انرژی کشندی جریان آب تازه آغاز شده و بهتر هم میشه. I say the future is quite bright. It makes sense if we can figure out how to use these devices in a safe and responsible manner, because the alternative, it's not working for us. آخرین تحقیقات علمی نشون میدن که دولت‌های سراسر دنیا به انرژی تجدیدپذیر بیشتر و بهتری نیاز دارن. کسب و کار خوبیه و برای سیاره زمین هم مفیده. I don't think it'll be possible to completely change our society in the next 100 years or so, but we could certainly move away from coal and from oil and even natural gas if we could find reliable alternate sources. I think we need to have the will to go for renewables. In-stream tidal has amazing potential, but we really need to have the public to say we're switching to renewables and we're not going back to fossil fuels. We are going forward with this energy. We are going to figure out the balance. We are going to ensure that when we do this type of thing, we're not hurting everything else that uses that environment. انرژی کشندی تنها راه شناخته شده برای مهار انرژی چرخش سیاره زمینه. برای یکی از بزرگترین مشکلات ما راه حلی منحصر به فرده. آزمایش OCT-03 گام بزرگیه، اما هنوز باید کارهای زیادی انجام بشه تا پروژه‌های انرژی اقیانوسی مثل این به پول تبدیل بشن. They put hundreds of millions of dollars into developing it. They made progress. They hit a milestone. They proved that they could harness the tide and can create electricity. They did it. They just didn't get all the way there. It's possible that maybe the story is not over yet. The knowledge gained from that may inspire, fuel the next entrepreneur to finish the job. Perhaps it will be the next generation of machines that harness the Bay of Fundy tides. آزمایش اوپن هایدرو یک آزمایش اولیه است. یکی از بسیار مواردی که انجام میشه. اینها مخترعان، دانشمندان و مهندسینی هستند که در نبرد علیه یک آینده محیط زیستی نامشخص به اونها نیاز داریم. آینده انرژی جهان به این ابرماشین‌های دریایی بستگی داره.